ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautosang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President, pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mula Hello, mga kasugbong. Kumusta ka? Kumusta iyo? Ngan siyempre, welcome ngadto hiton aton pagkahireunion na kalarakan na kahanginan. Siyempre, dinhi hiton estasyon, DYES, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Ano kita yana nga adlaw, mga young ones? May 21, 21. May 21, tapos ano it hiya nga adlaw? Thursday po. Thursday. Pwede di mapakuan kita, mapaapuyar kay danay hi Lola Bells, iginwawarok hita mga pitsa. So, gikukuriki na it. Asya pa, bisan kuno ate may nim ginaatubangan nga dako ngan hingguti nga kalendaryo. Aminin. Damo na it dinalugdog nga binati ngan pinakalasan in, medyo asya na it. Agsub kita hinumdum hit hingalimot. Balitaw, ito naton pan-Huwebes nga edisyon, nakasugbong ha kahanginan. Oy, swerte kita. May naton mga young ones. Mga BS, BS Bio. Yo, student hit ESSU. Eastern Samar State University. An aton igindadasig nga edukasyon, ano yun, institusyon hit edukasyon dinhi ha aton nga syudad han Borongan, kon diin nasiring hira. Diri na la kuno ipinapakiana kon pinasar, pero kon placer ba? Kon topnotcher. Sige, balita wadi, kausa naton yana nga afternoon, hiton aton nga pagkaurusa ha kasugbong ha kahanginan, sana sugad naman ka mapaso hit panahon ita iyo ha am pag-welcome, labi na hin nga aton mga young ones. Siyempre, aton kaupod didi, an aton naman mga young ones, nga mga super tiki nga engineer, hira Kuya Mark and Kuya Eufem. Uy, Kuya Eufem, di na it hira ura-ura ka young ones. Feeling young ones la it hiya. Kay la di na kukuri sa Eufem, ha? Dili ka na hit mga gwapo. Charot. Balita, aton didi kaupod, hira John Mark Limbo. Hi ni John. Ayan, hi John Mark Limbo, taga San Julian, Casuroy. San-o it iyo patron? August 3, 4 po. Ba, maiha pa. Hingangalimot pa kita. Ay, hingalimot hit ak imbitasyon. Sugad man hi Maureen Narte. Maureen. Eto, malapit. San-o it iyo patron, Maureen? Di man po kiton, kuan. Ano po nga, Sitio Palara po. Ah, Sitio Palara. Ata, kinuan pa. So, at na la kita kanda Ate Vicky, mi. Ano, Maureen? At na la kita titimpaog kanda Kap Damer Nagabilan. Hi Raymond Montances. Didi ha Poblacion. Barangay A po. Ah, Barangay A. Ano ka ni Ma'am Socorro Montances? Diri po ako familiar. Ah, diri. Sige. An pulis nga gwapo nga Montances nga Ah, uncle ko po ito. Ah, siya, an igkasigwapo ni Gwapo Uno. Ta, sige. Okay, regards na la hi im uncle. Iray na iton aton makakausa, dinhi naman hiton aton pagka-reunion ha kasugbong ha kahanginan, uy, maupay kay binalik kam, kay may mga questionnaires an igin-share kakulop ni Anthony, ni Anthony Nofies, nga taga San Eduardo, Oras, tapos umankon ngay-an hiya ni Nanay Mirna. Ano kun Anthony ita pagtaga-biodiversity? Oh, sige, maupay may gihapon mamati kay napakiana kun ano talaga it kasayuran at tara, Nanay Mirna, kay bisan hi Ate Sok dara nga in-English. Salit mapaapuyar kita hin didi nga aton mga young ones, kay mga BS Bio student ini hira, sureness, ibabaro it hira, labot la hit nga depinasyon ni Mister Google dida hiton internet. And igiistorya ngay-an nira ha aton, ini hira nga mga young one, sugad kan Alexa Kakulop, Alexa, taga diin adto hi Alexa? Maybacong. Tapos hi Anthony, Oras. Mga bio student ini hira, third year, right? Opo. Okay. Tapos, nag-o-on-job training, work immersion, didi naman ha CTNRO, City Environment and Natural Resources Office. It ira bossing ha CTNRO, hi Sir Jojito, Forester Jojito Aclay. Bossing naman didi ha estasyon, hi Tita Ruth Rivera Abunda. Kahuman, giistorya ini nira kun ano it ira ginkakabisihan dida naman ha nasabi nga opisina, komo mga student intern o nagwo-work immersion, sureness, damo it ira ginkakabisihan. Sin-o ba na kam nga takagagub-an? Ala, nasingin man la kam. At iyo mga posing, diin man? Pahungaw Falls po. Pahungaw Falls. Ano, mga inagian la po, pakadto. Mga kagugub-an. Bukid. Bukid. Anay, sige. So, an ira pasingadto ha Pahungaw Falls, nasingat pa ini hira Kagbunga, tapos nag-attender pa hira han pagka-reunion, pagkatitirok han mga 4Ps, Pantawid Pamilyang Pilipino Program, kasi usa it requirement it mga 4Ps beneficiaries nga magkakamay-ada hira hin FDS. Ano pa daw lat an FDS? Family Development Session. Session. So, in-attend ka, ano an iyo gin-share didto? Inin gin-share po namon an Biodiversity. Hinunongan biodiversity po. Okay, sige. Kun ano an biodiversity, kun ano an mga rason kun kay ano dapat naton protektahan an aton biodiversity, an mga solusyon para diri po mahibang an aton biodiversity, ngan mga rekomendasyon po nga bubuhaton naton. Ata, maupay it kay pwede it han mga questionnaires. Ay, ini ta ito unahon. An iyo posing dida pa San Pablo, ha Pahungaw Falls. Falls. Ano, adto kita anay hit, nag-ano kamo yan didto? Hala, Maureen, sige, hiyaro ra nita microphone. Nag-site assessment po kami didto ha Pahungaw Falls sa Barangay San Pablo po. Pag sinabing site assessment, ano eh, diri la pag-selfie-selfie. Upod na. Oo, upod na po, sakob na po. Nag-identify po kami han mga flora and faunas po didto ha nasabi nga aton Pahungaw Falls. Hit sugad ha amon nga mga ordinaryo nga mga munopyo, ano it kahulogan hit flora and fauna? An flora po, an mga tanom po. Tanom. An fauna naman po, mga hayop po, mga buhi po, mga hayop. Tapos, nag-ano kami didto ha ira, Gin-identify po namon an mga ngaran po. Common names po, tas an ira mga scientific names, since diri pa namon aram ngadto an ira mga scientific names, amon igre-research ngan hit amon pagbalik ha opisina. Asya an instructions po ha ni Ma'am Vicky po. Ah, niyo didto, ano man iyo pinangita didto nga mga tanom? Sure niyo, sure didi ha sawang. Ma'am, damo la po, pero diri pa po namon, di pa po namon aram, gin-research pa po namon. Asya po namon. Scientific name pa po. Mga common names pa la po namon na, Pananglitan sugad la hit ano, por ehemplo, ano nga tanom? May-ada po didto nara. Nara. Tapos ano naman it iya scientific name hit nara? Narasisimo? Nara, ano pa ba ho? May-ada na mga nakita didto, Ate Sok, an mga sugad hin puno hin kuyakya, ugayahan, mga tugop, mga local names it, asya it ira tawag didto nga kapupunuan, nga asya it matatawag ta nga common name ngadto. Pero it amon, an amon ginkukuan ngadto, an scientific name mismo an puno. Tapos? Amon po it hiya ig-research, ngan ig-susumat po kan Ma'am Vicky po. Tapos, kun ano daw it ira importansya, ganon? Opo. Kun ano it ira hit, ano pa daw la it? It ira mga attributes, it ira mga characteristic, kun baga tawo pa it ira katangian. Mga sugad. An ira taxonomic groups kun hain po hira nga mga family nabibilong kay every po puno may-ada nira family nga nabibilong hira or Parehas la daw it ha at nga kada ha aton, may naton family clan, reunion, family tree, kun diin kita nabilong. So, sugad daw it kakahuyan. Sugad la daw. It mga tanom. So, pwede it iyo ginaadman. Upod naman po ito. Anay, adi in picture. Nag-aano kamo hini siya di? Hini, ikaw in Maureen? Hala. Yadto, it siya adto, iyo kinikita nga picture, diin it hiya na? Didto po it ha Pahungaw. Yan, ito, nano it nila nga Aw, bali po, ma'am. Nag-separate po kami hin three groups. Bali, gin-assign-assign po kami hin specific nga area kun diin kami magtatrabaho hiton nga pag-identify namon flora and fauna. Okay. So, nag-iriba la po kami hin groups, an iba nanhingadto han bawbaw, an iba bukid. Diri po, dida la po han bawbaw la han waterfall. Harani la po han falls. Tapos, an iba nakadala han ligid. Tas, kun nakikita niyo an picture kanina, nakadala daman han may falls la, harani la. Ngan tulong daman po han mga barangay kagawad didto, asya it nga na-identify daman naman mga common names ngadto. Kay bali nag-courtesy call kamo. Opo, opo. An hin-o it dida an kapitana, San Pablo? Hi Kap Marisa Carpizo Burata. So, nasiring la ni kamo han ira barangay hall. Opo, kinadto la ni po namon. Oo, kay before kami mag, oo, kay kinahanglan it, kinahanglan it nasarit, kun mag-aano ka. Man siring nira kapitana. Hira po kasi Ma'am Vicky nag-istorya. Ah, oo, sige. Anay, kay hirayo ma, eh, nag-ano ngadto, nagbaraktas kam ngadto? Opo. Adventure, maupay nga adventure ngadto. Anay, diin kamo agi? Han tikang po, nagpabukid la anay ko. Tay, nasugad kasi anay, kunta sugad ad Casawang, tikadto kami ha Pahungaw Falls, mag-aano kami, ano it am ruta? An ruta didi ka sisightan an am tinikangan la anay. Anay, hain kita masulod didi downtown? O didi, kuan po. Didi ka masabang north, sulod? Dida po ha may Pangdan. May Pangdan kamo. Dida po kami, sinakay po kami hin pump boat nga. anay. Sinakay kamo hin Pambot pakadto po ha San Pablo. Ah, San Pablo. So, waray kamo didi agi han, kunan matron kamo ha San Andres. San Andres, waray po. Paglugsong niyo, nasiring hira nagsangkay nga patronizer. Maglugsong niyo, maliko na, may kuno it lilikuan nim nga diya right side. Ti pakadto na San Pablo, an iyo iba niyo ruta. Iba po an amon ruta. Didi kamo agi ha may Pangdan. Uy, what an adventure. Kahuman, ingat niyo San Pablo. Siyempre, kinadto po kami. Kalakat naman po. Di ba may it nira didto, it nira daman stairs? It nga mga, di ba, it San Pablo, it may bukid. Pagkadaan niyo han, diretso kam, anay, pag-abot niyo San Pablo, di ba may it nira mga ano, it hagdan-hagdan nga Ti pakadto po it may eskwelahan po. Ah, may eskwelahan. Hagdanan, pakadto it eskwelahan. An iyo, iba. Niliko po kami. Kinadto po kami han balay lanay po ni Kapitan. Okay, sige. Sinarik po, tapos nga diretso ba ngadto? Tikang dida han bisita, han pinakasentro han San Pablo, tikang kanda Kapitan, hirayo pa it nga pahungaw po. Opo, harayo pa po. Pira ka oras an iyo ginlaktan? Haro-harayo po. Mga usa ka oras. Sugad po it interval nga. Usa ka oras, ano nga paglakat, it nga makusog, mahinay la, igo-igo la. Paudong-udong po kasi kami, pamamahuway, kay mapaso man gud naman an panahon hat nga. Kapag may kinikita nga mga tamsi. Ah, mga tanom, oo. Na kuan kami, nahapit. Iyo didto kinukumusta an mga tamsi ngan mga tanom. Ngan iyo hira pinamimicturan, igin-jot down, igin-take note. Tapos, pahingat niyo ha Pahungaw Falls, mano didto? Mataghom. Mataghom man nira tubig. Maupay didto, damo po namamarigo didto nga mga lokal po didto. Ah, damo an mga namamarigo. Namamarigo, ilabi na yana kay mapaso. Ano man, namarigo daman kamo? Opo, katapos po na mag-site assessment po, diretso po kami parigo. Asya, dida. Maupay daman kay upod iton adventure. Okay, adventure gad man nga iyo mga pag-aram. Uy, adi hi Kuya Noynoy Sakati, joining, watching an aton in didi kasugbong, didi naman ha City Hall. Kahuman hit nga iyo didto pag-site assessment, o, ano pa an iyo gintrabaho? Asya la po, asya po, an pag nag-identify po kami han flora and fauna, asya, kumbaga, asya la po an amon task han. Ah, an task. Opo. Kay supposed to be po, an may-ada po hat FDS, kaso po na-cancel at that time. Para diri masayang naman. Opo, an pagkadto, sayang naman po kon diri maano pa. Tapos, pinahiran nila kamo didhan may waterfalls, han pangumusta han mga tanom didto, han mga katamsihan. Wara na kamo pagsusugot pa. Waray na po, kay mga delikado na po kasi ngadto hit iba nga, ano, nagtaas na, kay kailangan hin mga expert nga mga upod niyo. Kinahanglan na kamo, upod man niyo, Ate Vicky, may ano? Upod po. Ano man, mabalik pa kamo ngadto? Kun tatagan hin opportunity, pwede po, Ate Sok. Oo, kay dida hadton mga katitirok, sugad han hadi, han kanan taga-SINP nira nga katitirok. As in, adton mga sugad ha iyo nga mga biologist o adi na, ano, ha environment, adto an career nga tinatahak, as in, didto talaga hira naistar. Hit kagagub-an, ilabi na an karuyag nira makakuha hin sighting sadton aton Philippine Eagle dinhi naman ha Samar Island. So, ano pag sugad man it iyo ginhunahunaan, ilabi na hin magkamay-ada kamo mga dissertation, mga ano pa it, research, thesis. Thesis, sige, oo. Iti pakadto na it, sige. Ngadi naman kita, ano, ha kuan, kinain pa kamo kag bunga. Kag bunga. In nga San Pablo, kakano kami kinadto? Kakulop po ito. Kakulop. Tapos, sa kag bunga, kakulop naman. Before po, an last day po. Last Tuesday po. Tuesday. Tuesday. Nag-ano naman kamo ha kag bunga? May-ada man it dida nira mabaysay nga cave. Inin nag-ano po kami, nag-cave assessment liwat po kami. Pero waray po gud kami sulod ngadto. Nga dala po kami may ganggang kay wara po namon mga protective equipment po nga dara. Ngan kailangan naman po kasi hin permit it pagkakadto kay bawal na bawal it pagkakadto it caves kay, as we all know nga it caves, nafo-form hiya hin mahaba nga panahon. Kaya kailangan maprotektahan ngan diri pa marabay it sulod. Kumbaga, may limitasyon hiton aton. Nakadala po kami hit gawas. Pinakamao han cave. Opo. Pero nag-upod man hiyo, Ate Vicky May, iton aton mga kasugbong nga City Environment and Natural Resources Office in mga batid it hira as to the limitasyon iton aton pagkakadto, pag-explore iton aton magbaysay nga mga cave. And so, dida ganap nga ila kam tubtob? Dida la po ako han mouth po kay, han bukana. Opo. Wala po kami. Oo. Tapos, matiunan o didto, istorya kami. Same la naman po, nag-identify naman kami ng mga flora and fauna sa around cave, han cave. Nag-identify. Tapos, sinaka naman po kami ngadto han bawbaw, which is an ira source han water dida ha Barangay Maypandan. Oo, kay dida ha Cagbunga, ha ganap in source iti hiton aton tubig. Oo. Ano man, an marigo kam didto? Opo. Diri, nagtampisaw la, nagtampisaw la. Nagtampisaw la kam didto. Ano man, mataghom? Pagtanggal la naman han paso, kay mapaso man gud naman an adlaw nga time. Hain mas mataghom, an didto ha San Pablo nga pahungaw o didi ha ganap? Siguro mas mataghom ngadto ha ganap para ha Kayo, okay, cave, yeah. Tapos ano man, kinita kamo didto han mga ekipahes han Borongan Water District? Asya na po an water, ano, eh. Opo, asya an tank. May dala naman nam nakita didto nga putol nga pipe. Pero siguro diri na nagagamit. Okay. Asya nga amon la ini ginsigurado, di na nga, ano ito. So in, kumbaga, nag-sightseeing kamo didto han cave, ano man, gusto niyo balikan? Pwede po kung matatagan niya ako in opportunity. Oo. With, ano na, with mga protective gear. And may permit. May permit, guidance han aton mga kasugbong ha City ENRO, kan Ate Vicky May. And mas imo pa ini iyo pagturun-an kay hands-on. Tapos, an pagtaga 4Ps FDS, diin liwat ini hiya? Naganap po didto nira barangay, han plaza po. Diin ini hiya? Didto po, Cagbunga po ini. Cagbunga. Opo. Hin-o an ira kapitana didto? Cagbunga, anay, hala, kay hi ako daman diya kin gisunapi hiton barangay ka, hi Ma'am Angeline Amida. Yes, ano man an iyo gin-share didto han FDS sa aton mga 4Ps beneficiary dida Cagbunga? So, asya na po it an biodiversity nga am na topic ngadto. Pasamok namon an ideya ha ira since diri pa man gud tanan maaram kun ano nga biodiversity. Uy, oo, kay bisan an nanmati ha aton han hadi, ano kuno at ate, adton pagtaga biodiversity, utrohon ta daw in hiya. Lubod na kay in English in hiya, biological diversity siya ba? Opo. Ano in hiya? John, Maureen, and Raymond. Hin-o it ma-share? Biodiversity po, asya po ini hiya an kaiba-iba nga klase hin buhi nga mga butang hit aton paligid or hit aton lugar nga aton mga nakakasalamuha hit kada adlaw, kalakip na dinhi an aton mga Sugad na tanaman. Adton iyo ginkadto ha pahungaw. Opo, an aton mga tanaman, mga hayop, an aton mga isda, an korales, ngan iba pa nga masusugad naton nga buhi nga butang. Makonsidera naton nga buhi nga butang. So, upod kita hit, itada hit biodiversity, kita nga mga warm bodies. Tapos? Na-eksplikar naman po nam didto an kun gaano kaimportansya it biodiversity hit aton tagsa-tagsa nga lugar. Ngayon, ano na nga it nabubuhat naton nga maraot hit biodiversity, na-explain liwat namon ngadto han community. Ngayon, nakapaghatag naman kami ng ideas kun paano masolusyonan ini nga threats hit aton biodiversity. Kay may-ada ba threats hit biodiversity? Sugad ano? Biodiversity. Unang-una po, siguro an mga basura talaga nga diri talaga na ano nga problema hit aton mga komunidad. Ano nam didto, proper segregations, nga diri talaga magtapon hin mga bisan ano nga basura hit tagligid kay example hit calamities, iton na nga nagbababaha kita, naapaw, and naapektuhan aton pag-ano sa aton mga palayan, masugad iton. Asya it namon na-explain. So, Opo, Maureen. Opo, sugad po didto ha Barangay Cagbunga, kay pinakiana man po kami kung ginbabaha hira. Oo. So, an ira sagbang, binabaha po hira didto. So, didto po kay ha Cagbunga, hiluag naman it rice fields. Opo, asya it nga ginkuan po namon nga, asya it nga bawal po manmutol hin mga kahoy. So, kun para ma-prevent it niyo nga baha, diri ka man mumutol hin kahoy, ngan pwede kamo magtanom hin mga kahoy dida po it iyo kalibungan para po diri kamo bahaon ngan landslide po, para diri po kuan hiton landslide. Oo, ilabi na kay didto ha Cagbunga, ada hi Ganap Cave, nga surok naton iton Ganap Cave, surok po hiya hiton tubig hit Borongan Water District. Buot sidngon hin panmutolon it mga kakahuyan ha paligid hit nga cave, ano it, mahubas it tubig dida hit cave? Biodiversity. Maibsan? Maririba po kasi it iya, ano, kumbaga, ano iton nga lugar. Pero kun ha pagtaga tubig po, diri. Diri gad naman po masyado. Pero kun di ba kasi ma-explain naman, di ba? At ngani kita hit uma, di ba, yada hit may mga burabod. Opo. Usually, it mga burabod, napapalibutan it hin kahoy. Oo. Once ngani putolon it kahoy ha paligid hit tigbak it hin burabod. Haros hubsan hiya. So, buot sidngon, nahibang ano ito naton pagtaga biodiversity. Pero kun controlled man la daman po it, ano, it sugad aton didto. Siguro, posible po, diri daman. Pero diri talaga ginre-recommend it nga pamutol it puno. Okay, usually kasi, iton aton mga, sugad iton mga harani hit surok hit tubig, sugad Cagbunga, didi ha Can-abong, in arisgaduhan it iton aton mga kasagbungan na BWD, hit pananom hit watershed area, kay pag pinanmutolon ngani it, wara na hit mga gamot nga masupsop hit tubig, sugad yana nga taghuraw, kay wara, kulang man hin, di ba? Water source. Oo, di waray na iaawas nira nga tubig. Pero rugad ka desierto. Oo. Ano pa niyo gin-share? Inin nag-share. Himbaron la ni Ate Soc hit nga tinitimpaugan nga damo na nga mga iristorya, mga imbitasyon nira Ate Vicky mi ha City Environment, pagtaga Environmental Forum Summit, et cetera. Inin nag-share liwat po kami han mga solusyon po para maiwasan po an pagkaruba naton biodiversity. Sugad ano? Sugad po an pagti-tree planting, an pag-segregate po naton mga basura, diri po pagkakalat bisan la diin. Ngan damo pa po nga mga iba nga butang. So, as a bio student, ano niyo maiaamot? Inin pag, ano po, pagsamwak hin mga awareness po, iba-iba nga mga komunidad para po diri na po nira buhaton an mga di angay buhaton nga nakaka-threat po naton biodiversity. Oo. Sugad na it iyo gin-share dida han FDS. Ano man adton ira reaksyon? Ano po, na, kuan la po ira, na-participar po. Ngan nakaka-relate man po ira kay ginaagian man po talaga nira iton nga mga butang. Mga butang. Tas nagka-ideya na, ideya naman po hira kun ano ba ini nga biodiversity nga aton ginkakaistoryahan didto. Ano daw, nasasabi kasi daw, pag sinabing biodiversity, related hiya ecosystem. Paano it hiya related? Related po kasi it ecosystem. Kay as a whole naman po it aton iton. Kay tanan naman po iton apit, aton mga kuan, aton mga kahayupan or ano, inuukyan iton nga aton mga species, apit na iton aton biodiversity. Ngan adto po nga mga buhi nga butang ngan diri mga buhi, asya po it adi it aton ecosystem po, an mga relasyon po it nira. O, pananglitan sugad it hit kabakhawan, mga mangrove, usa hiya nga ecosystem. Ano it adto ha ira? Adto po an mga birds po, may-ada po didto mga birds, an mangroves po mismo, an isda po nga naukoy dida, naruman aton mangroves. Nagiging breeding ground po han mga isda an mga mangrove. So sain hiya nga klase hin, ano ini hiya? Hin ecosystem. Ecosystem. Iton aton mga kabakhawan nga didto in may-ada liwat biodiversity. Mga living things. Oh, so naton it pagpinamutolon nga kabakhawan, himuon ta nga sungo, ano it hinanabo didto hit biodiversity? Asya po it nga it mga kuan po, diri la po hi kita nga mga tawo iton maapektuhan, labi na adton mga nangungukoy didto hiton nga kabakhawan ngan kamanggroban, sugad na han mga isda. Kay maguti an source hadton isda kay iton mga mangrove ginhihimo po nga breeding ground hadton mga isda, asya dida, mga hipon, mga suga po hito. Labi na yana an nasiring kita, iyay, kulang na man hin sura. So, pa ni Padre, susot na. Wara na isda. Tapos ano pa it nahibubulig hit aton pagtaga-mangrove? Aram naman po naton nga an mga mangroves po, an pinakauna po nga nasalipod ha aton an mga balod po. Kon wawarayon po naton an mangroves, pananglitan may-ada po mga dagko nga balod, inin madiretso po aton mga kababalayan nga, lalo na po an mga balay nga nahararani po an aton coastal areas po. Hira po it aton, it mga apektuhan po it nga kon puputulon po naton an mga mangroves. Sugad adto nga sinikat nga term nga storm surge sa panahon han Yolanda nga wara naton kaintindi nga dulok, dagko nga mga balod. So, ira ini, right, mga kabakhawan, it naproteher ha aton iton mga komunidad nga dapit nga coastal area. Tas ano pa? O, kami may mga dahon, it mga kabakhawan, naiba pa naman it ira it mga dahon kaysa hit usual nga mga tanom. Iton po, inuukyan liwat po it aton mga katamsihan, it iba nga kuan. Tapos, nasuyi pa it hira, na-absorb hit. It iginbubuga naton nga mga carbon. Carbon dioxide, dira po it nag-absorb. Tapos, mas ano pa it hira umabsorb kaysa it usual an kahoy? Mas kuan pa it hira, 100 times pa po it hira nga, ano, it active po. So, dako talaga it ira gamit. Dako it hira. It pagpataghom. Kay di ba it carbon dioxide, nasiring it kamag-araman nga nagpapapaso hit kalibutan. So, kon may-ada ma-absorb hin, matarutaghom it world. Ta kay yana. Maupay iton klima. Kasi nga nagrereklamo kita hin paso. Pirmi na la kita 42, 43, ada danger nga paso. Alas 6 pa la, mapaso na. Uy, oo. Alas 7, aminin, nagpapayong na kita. Sadto, magpayong ka ngani, hit pagkakantolitahon ka. Ayan, arte. Yana, ungod na it hiya. Ano pa? Ngadi la ni kita, it mangrove nga ecosystem. Ano pa it hiya, it importansya niya? Ngadi it aton mga, adi it ligid nga mga komunidad. Ligid it mangrove, oo. Asya na po ito na kuan po na sabi kanina, ira po nasalipod po an mga dagko nga balod. Kumbaga, hit an pinaka-seawall po nga. Oh, yes. Seawall nga diri ghost, ha? Asya po nga diri nga. Diri ghost nga seawall. Diri gud masyado kuan it gastos with. Oo. Asya, kurikes ka dyan. Tatanom la. Oo, gintatanom la. Pero makuri po it hira manubo po or actually, as in, makuri ra tumurok. Makuri po, asya po it an kuan. Kay may-ada po didto ha barangay. Nakapag-tree plant, nakapag-tree growing na kami, nakapagkuan la po hi Ma'am Vicky po ha. May-ada po kasi nursery po ngadto ha Barangay Maypangdan. Maypangdan po. Kay nagtatanom daman po kasi hira didto. Makuri daw po kasi didto manubo ini nga mga mangroves. How about pag-try kamo pagtanom? Asya po it amon, kukuan na po it amon yana. Oo. Hatayin ka, Trimo. Ay, poblasyon aka, kay yana, dinhi ha Borongan, may na ordinansa. Ordinance 312. It mag-aasawa. Magtatanom. Magtatanom hin napulo. Napulo nga puno. Basta kay na mag-asawa ka ngani, babag nag-aasawa, na-attend it hin oryentasyon pag taga pre-marriage counseling. Para matagan hin sertipikasyon, kinahanglan magtanom hin punong kahoy. Kon it iyo barangay, so kon tadit kanda Kuya Yufem, ha Santa Fe, kan Hawaii, hain it iyo barangay, bay? Libuton po. Libuton, no? Pwede ka mangrove an tatamnon with certification coming from an kapitan. Ta kay adi hi Raymond, adi niya pagtatanom poblasyon na, adi ka ha beach park, beach forest. Opo. Ano pa? Dito yung may share, pag taga mangrove, hala, pag mala kam, ano kam, ano ka pa daw la eksperyensya, once hira iyo Ate Vicky May, hira Sir Jojito, ha City Enro, magkamay-ada hin tree growing. Agsa pa naman hira, magkamay-ada hin mangrove, the tree growing. Actually po, next week, since kuan na, ada naman po kami field, since magsi-switch na it amon team, hit IEC, hit aton biodiversity. Biodiversity. Yun, hoping naman po kami nga maka-experience niyo mga tree planting sa bisan diin nga lugar nga iga-assign po ha amon. Usa it talaga hiton na tinututukan hit lokal nga pamunuan it pagparibheng hiton aton kabakawan. Kay siring pa ni Maureen, nagapaparibheng, kon maribheng it at kabakawan, maribheng didto it mga nanmumunay nga mga crabs, di ba, mga isda. Mga hipon. So, kakabulig hira it iginduduso it lokal nga pamunuan pagtaga food security. Ta kay han una, diri pa kami pukaw, ginhihimo it hiya nga sungo. Yes, di ba? Opo, madulkot kasi. Tapos, ano pa, han una? Ginhihimo nga kuan. Ano pa? Nga poste, diri hit balay, an harigi. Kuan, harigi. Matibay daw. Madig-on. Madig-on. Matibay daw. Tapos, hin Pasko, ginhimo naton nga Christmas tree. Christmas tree. Naka-experience ka? Oh. Yana nga maaram na kami it mangrove, magpuputol kamo. Diri na po, diri po, diri na po. Oh. Maaram naman po kami nga bawal na po. Tapos, usa pa it hiya nga nakakabulig hit diri pagigin maasin hiton aton tubig. Di ba, nasasara man nira hit mga mangrove, kon ngadi na hiton aton nayap. So, ganyan siya ka, ano ini, kagi-importante. Bangin man la kam kay mga bio student in the near future, magkamay-ada kamo hin study, ngada naman hit nahibubulig hit mangrove, pag-improve hiton aton water source. Nga medyo may a little problematic kita dinhi naman na syudad. Nga padayon balita, ginmamala ka solusyonan. Sige. Ano pa it iyo mga pagbubuhaton ha masunod nga mga adlaw? Sige. Buwas po, makadto po kami ha Ando. Wow! Bukas! Ano it Ando, Ando, Ate Vicky May? Buwas! Ano, mag-ano po kami didto ha Ando, magka-conduct po kami hin survey po, hin inspection po, resort inspection survey po an aton mga durudilain nga mga resort. Kon nasusunod po ba nira an mga balaod po, an sugad po an paghahapil hin tuhay an mga basura, an kon nalabag po ba ira an mga, kon nagtatayo po ba ira hin di angay igtayo ngadi aton mga natural nga mga mangroves po. Uy, kay may-ada hit mga balaod hi mano gobyerno kon ngada la it may-ada hit panubtuban hin pagtukod hin mga edipisyo dida hiton aton coastline, di ba? Adton issue han Boracay nga iginapudeng-at han anay presidente didto an mga konstruksyon. Kay may ano na, nahihingadto na an mga iat didto naman han kadagatan. Uy, maupay it kay Auntie Desperas nira tomorrow. Yes. May pa naman nira didto aktibidad. Nasiring, uy, maupay nga patron. Kap Wilfredo Castillo. May ira didto, it ira kasi hin siring ni Kap, it ira didto patrona hi Nuestra Señora de la Paz Buenviaje. So, may hira church activity. Kasi yana it mga patron, talaga naka-focus na hiton mga aktibidad ha simbahan. Kon kay ano nga may-ada patron. Kumbaga, an mga rayandayan nga pasasginan na la han mga patron. In, paapila na hiya balitaw. Maupay kay may hira aktibidad, nahingalmot la kon ano adto hiya. Basta church related, religious related nira nga aktibidad. Maupay kay hitutuman kamo. And speaking of, ano adto nim ginsabi? Kon nasusunod didto po an mga balaod po. Dan, kuan, kon may-ada po hira natatayuan po, hin di angay po pagtayuan nga lugar, sugad po an pagsisemento po ha mga mangrove area po, kasi bawal po iton. Nakakaruba po it aton mga mangrove forest. Oo, ngan yana an aton gobyerno insinsero na hit nga mga pagpapasunod hit nga mga balaod, darato pa ngani, didi ni Maureen, daw kay nahibubulig hit pagtaga food security, nga pagkayana siya talaga sa hit mga flagship program hiton aton gobyerno, manasyonal, malokal, nga magkamay-ada kita hin magin secured iton aton pagtaga-Kirikisitimo. May sira, may luto, et cetera, kompleto. Uy, adi na-join ni Antonino Fies. Watching. Uy, nasiring pa naman hi Nanay Mirna, na-regard sa im Anthony, Nanay Mirna, Nanay Mirna, eto, Fortesa, umankon ka daw niya kay Nanay Mirna, asya gad, parehas kam guwaping. Tapos, ano man, mag-whole day kamo didto ha Puro? Depende po it kuan hit amon mga, siguro, Ma'am Vicky, kun matapos ngani kami didto hit amon task, siguro mangunguli na po kami. O, pwede daw mag-overnight kay Desperas it 23. Kuan pa na may tira it ira mga guest, ginahawiran it nira. And speaking of Ando Island, kudos nga didto nira council, makaka-sureness kita hin John, Raymond, and Maureen nga iginpapasunod it nira ita ira mga, mahit nira mga local nga barangay ordinance nga nasunod hit mga naka-pattern hit mga national laws, hit nga mga pagsunod hit nga mga igindidiri nga mga pamaagi hit pangingisda. Ay, congrats ngay-an ngada adton aton dida mga benepisyaryo han BFAR nga mga Fisherfolk Association ha Ando Island. Uy, pwede na la kami niyo dad-an hin BH. Char! Oy, balita, it ira patron. Anay, gani ka tinupag taga-patron. Na imo hi Ate Vicky, may asya nga wara na la hiya sulod na sing ate. Hira la didto, hira Maureen. Kay hira Ate Vicky, may magpapatron da mainit Libuton. San-o ngay-an iti patron it Libuton, Maureen? 26, 27. 26, 27. So, next week, Tuesday and Wednesday. Yay. Sige, oo. Balita, ano pa niyo may share? Parit mga young ones, di ba yana in, kuan yana, nanging-interview yana ha ISU. May nira mga interview, may mga written exam para hit ti enroll hin magkalain-lain nga kurso. Hala, ig-invite daw niyo it mga young ones nga mag-VS Bio da man, o di kaya, sige, sugad ha iyo. Para adto pon mga aspiring mga biologist po, gin-imbitar po kamo nam nga mag-enroll po amon BS Bio kay diri la po in amon puros la pan-dissect po in mga palaka. May-ada po namon nag-explore po kami ngadto it mga field ngan damo po it iyo mahibabaroan ngan magpa-enroll po kamo dinhi. Ma-enjoy po dinhi, damo po it amon mga, may-ada po nam Biology Society nga nagka-conduct po every year hin BioFest ngan mag-enjoy po kamo dinhi. Sigurado po kami mag-enjoy kamo dinhi. Maureen. Opo, sugad po it yada po nga BioFest po. Mag-enjoy po it diri iton mga estudyante kay diri la po iton biology, diri la po puros pag-inaram. May-ada la gihapon kalipayan po hiton mga estudyante. Dida po it nga BioFest. Mag-enjoy po kamo dida. Oo, bisan pa man han iyo pag, sige, tanan, nag-field trip kamo ngadto ha Pahungaw. Opo. Bisan kon ano po datan iyo pag-aram, pag-work immersion, didi ha City Enro, nag-enjoy kam. Opo. An iyo pag-regards dit han mga fauna and flora and fauna. Flora and fauna. Di naman kita kan, ito sa pangagwaping, kan Raymond. Kun kamo mga love niyo it, ano, it aton environment, ngan love niyo it aton mga animals, biology is best for you. Kaya kun it mga nag-enroll pa la yana ngada ha ISU, tinatawag ko kamo nga mag-enroll kamo ngada ha amon. It's fun, damo it amon activities, hibabaro kamo it ano it kuan it aton mga environment, mga mabubuhat hin maupay, ngan hibabaro kita kun ano it mga endangered nga mga animals nga kailangan protektahan naton. Tapos sa ISU, mag-o-open na hin College of Medicine, ngan iton BS Bio, in usa nga maupay nga preparatory course. How about that? Pre-med. Kun gusto po niyo mag-pre-med po, siya na po, mag-enroll po ha aton medicine, pwede po niyo himuon an biology po, an BS Bio nga iyo pre-med para pag-andam po ngadto han aton medicine. Kay yana pala, maupay it iyo na ginhunahunaan it iyo career path nga tatahakin at the same time, it iyo daman ha amon pagserbisyo, public service ba? Sige. Iton iyo pagkakabisihan ha masunod nga mga adlaw kay sure na, siring pa ni Sir Jojito, basi kan Ate Vicky, ma-expose talaga kamo nira hit ira buhatan, hit nga mga ira ginkakabisihan ha masunod pa nga mga adlaw. Safe dinhi igsi-share, ha? Opo. Ayaw pahinumdom, ha, nga mga oldies. Pagtaga-environment. Hala, sige. Opo. Parting shot. Opo. Para niho mahisasagdon, ilabi na kay medyo, di gad kami balitaw daman, ora-ora hin kamag-kamag. Laris, magtunuring gad naman kami. Para balitawon naton mga tigapanmati, ano iton aton, iyo mai-share nga aton kayable mabuhat pagpaura hiton aton kapaligiran. Inin burublig po kita pagprotekta han aton po ecosystem kay kun bumulos po it aton nature aton, ngatanan man po kita, di man po piniliay kun may-ada po kalamidad, di man po sisidon nga an namumutol la po han puno an babagyohon, ano. Tanan man po kita maapektuhan. Magburublig po kita at pagprotekta naton. Uy, well said, John. How about Maureen? Kon diri po niyo karuyag maabat, sugad hini nga kapaso, pagkuan po kita, pagtanom po kita hin mga puno didi hit aton kalibungan para po ma-less iton paso didi hit aton kalibutan. Diri man kita niyan it magpulos, kay diri may diretso tag 6 putad it mga kahoy, ito naton mga pasirong. Mga henerasyon. Oh. Aton legacy ha ira, Raymond. Ha akon po, tanan po nga butang may-ada limitasyon. Kun sugadan ta po it aton mga puno, kun pamutulon ta man po ini, hi kita po it maaabat it mga calamities ngan malala, ngan hi kita it maapektuhan hin ura-ura. It aton mga pagkaon, aton dida pinangunguha, it iba, pinangungukian it aton mga other organisms iton dida. Kaya, kuan la kita, i-limit ta la iton. Ayaw kita pamumutol, plant more lugod. So, damo nga thank you. Hoy, mga oldies, ha, pahinumdom at ha aton mga young ones. Again, thank you, Sir Jojito, hadton im pagpadara hin nga mga bagets ngadi naman hiton istasyon, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Tao pa hiton amon SM ni Tita Ruth. Kinararamla kami pagbabalik nganhi kay iyo nga istasyon, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, para pa hin dugang nga talakayan. Uy, pati pa hi Ate Gina Balmis joining and watching, ngan sugad man ni Shane. Tahala, damo nga salamat. Pakiantabay iton masunod nga taramdan, Ballroom ng Bayan and More, para naman adton mga young ones, upod pa an mga forgets, magsarayaw kami pinakahiluag nga universe sa dance floor. Iyo yan na makakausay, siyempre, iyo Ate Daisy Lalosa Bilisar, nga nangaran po iton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tikyuds, Ate Sok. Pero antes pa man kita temporaryo nga pumakli, magbabalita anay kita kan news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Yes, an aton igapapaangbit nga balita, may kalabutan liwat ini han ginkakabisihan han aton mga kasugbong han City Agriculture Office adton ira pagmonitor han presyo han mga agri-products, fishery agri-products. An aton ig-share an pagtagabugas, an iyo request, ngan iba pa an pagtagasura. Yes, iton masunod na nira nga monitoring. Aton it ig-share dinhi naman ha news update. An aton niyan ig-share an pagtagabugas la anay in nga mga presyo. Sana diri kam kalasan. Adi an aton balita. Pabilin nga bastante iton supply ug estable iton presyo hit bugas ha syudad han Borongan base hit ikinasimana gindudumara nga regular nga price monitoring hit LGU Borongan. Ipinagi hit City Agriculture Office ha pira nga agri-fishery commodities, partikular hit bugas ha Borongan City Supermarket ha Pilim Baman Street han Miyerkules, Mayo 20. Ini nga pinakaurhi nga retail rice price monitoring, kon diin ginsiha an presyo han bugas han 10 nga rice retailers ha nasabi nga merkado nga naadi adton presyo han bugas. An pinakabarato nga bugas in mapapalit ha 43 pesos ug 48 pesos an kada kilo, ngan may-ada liwat tag 50 pesos ngada 60 pesos an presyo han kada kilo, depende klase it bugas. Samtang an native nga bugas in tag 56 pesos ngada 60 pesos an presyo han kada kilo. An Red Runner mapapalit ha 60 pesos ngada 66 pesos an kada kilo. An black rice in tag 110 pesos an kada kilo. An glutinous rice o pilit nga busag an presyo in 65 pesos ngada 75 pesos an kada kilo, ngan an tapel in tag 120 ug tag 130 pesos an kada kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag 50 kilos nga bugas in aada 2,300 ngada 2,800 an presyo, depende hit klase hit bugas. Ngan aada pa 1,441 ka sako an ihap hit naka-stock nga bugas han nasabi nga retailers nga nagpapabilin nga bastante ug estable an supply hit bugas ha syudad. Samtang an nasabi nga mga presyo han bugas in haros parehas han gindumara nga price monitoring han City Agriculture Office han nasabi nga merkado han mga adlaw han Miyerkules tikang pa naglabay nga bulan han Abril 2026. Kaupod ni agriculturist Miss Claire Abubo in pira nga mga kawani han City Agriculture Office hini nga regular nga retail price monitoring han pira nga agri-fishery commodities sa syudad han Borongan ha superbisyon ni City Agriculturist Mr. Macario Gabornes. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Nagpapabilin nga bastante iton supply. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Radyo Pilipinas. Radyo.